zoo rau ib tsoom me phooj me ywg cov saib txhua leej txhua tus nawb. Ntawm no es kuv yog Yim Yaj Tsav Tsheb nyob rau uas nim no teb chaws Nyab Laj, Npom Ees Los Kais nawb. Es no kuv yuav los thov sawv daws pab tuaj txhawb nqa kuv Yim Yaj tshooj YouTube thiab. Kuv Yim Yaj tshooj YouTube ces yog hu tias Yim Yaj Tsav Tsheb no xwb ces yeej tawm kiag kuv tshooj YouTube lawm nawb. Es thov nej sawv daws tuaj pab txhawb nqa kuv thiab. Es tom qab ntawd kuv yuav mus hais kwv txhiaj los yog thaij tej yam txawv txawv nej thiaj li tau pom thiab. Es tom qab no kuv yuav los hais ib zaj kwv txhiaj uas kuv zaj kwv txhiaj no tsis tau muaj neeg hais dua li yog, tab sis mas yog kuv xyaum nyob rau ntawm kuv tus kheej xwb. Peb ua neej nyob ces yus xav kom yus txawj ntse ib yam li luag tej, tab sis mas ua neej nyob ces nyias txawj nyias ntse ces nyias muaj nyias ib yam hlwb hau ces zoo li yus xav txawj ntse zoo li luag los yus txawj ntse tsis tau thiab. Yog vim li ntawd yus thiaj li yog ib tug neeg ruam ruam ntaub ntawv los tsis paub ces no nyob pem tej toj roob no ces luag hais tias yus twb mus tsav tsav tsheb kaum av ces yus twb muaj tsev pob tsuas nrog luag tej nyob lawm no, tab sis peb tseem nyob lub me nyuam tsev cog ncej zoo li no xwb nawb. Es no tus ncij ntawm no yog tus ncij tsev nyob rau hauv ib lub tsev os. Es cov pem no ces yog cov uas duab ib thaij nyob rau pem daim eem. Cov eem no yog tias lub chaw uas tso eem nyob rau pem no. Ib lub tsev ces hauv no yog ib lub tsev lawm xwb es wb tseem nyob lub tsev txom txom nyem xov tej nyuam vuag zoo li no xwb. Es xav hais tias tsis los ua YouTube tab sis mas yus lub neej txom txom nyem pom luag tej ua YouTube es luag nim tau tau nyiaj mus txhawb nqa luag lub vaj lub tsev los yog luag tej me niam tub txiv tub lub neej zoo li muaj zuj zus tuaj es kuv thiaj li xav hais tias cia kuv lam ua ib tshooj YouTube seb puas yuav tau daim puas nyiaj zoo li luag no, tab sis tau ib ntus no es twb tsis muaj neeg tuaj txhawb nqa kuv lawm thiab. Es xyov kuv puas yuav tau nyiaj ib yam li luag tej thiab os. Kuv tshooj YouTube es twb tau 1000 leej ntau lawm thiab, tiv tas tuaj rau kuv lawm thiab tab sis mas no kuv tus txiv tseem tsis tau muaj sij hawm ces wb twb tsis tau mus qhib nyiaj thiab. Xyov puas yuav tau nyiaj li os. Es sawv daws tau pom kuv Yim Yaj tuaj thov nej sawv daws lawm no ces thov nej sawv daws ho pab tuaj saib kuv Yim Yaj cov video thiab tuaj pab txhawb nqa kuv Yim Yaj tshooj YouTube Tsav Tsheb mus lawm yav tom ntej. Nyob hauv lub ntiaj teb no, kuv nyob rau peb teb chaws Nyab Laj ces kuv tsuas pom hais tias kuv ib leeg thiaj li yog tus tsav tsheb, yog ib tug poj niam Hmoob. Nyob teb chaws sab nraud los lawv kuj muaj tej poj niam tsav tsheb thiab, tiam sis mas yog nyob luag teb chaws sab nraud xwb. Ces yog li ntawd kuv zaj video los yog kuv daim video tam sim no kuv tseem hais no, kuv yuav muab xa mus rau dab laug Zeej Xeeb Thoj nyob rau sab Amelikas teb. Kuv muab nws tso, kuv muab khaws rau nws tso tawm saum huab saum cua. Yog tias nej sawv daws tau pom kuv Yim Yaj los thov nej sawv daws tuaj pab txhawb nqa lawm no ces thov nej sawv daws tuaj pab txhawb nqa kuv Yim Yaj tshooj YouTube Tsav Tsheb thiab nawb. Thaum kawg no tsis muaj dab tsi, tsuas yog muaj lo lus ua tsaug ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv cov tuaj saib thiab cov tuaj uas txhawb nqa kuv Yim Yaj thiab.